disinfektan gitu yang biasanya warna kuning. Nah itu untuk kalau apa dahak, sekret itu kan ada bakteri-bakterinya, nah itu langsung nah, jadi dibuangnya nanti di cairan misol. Kalau kalian saksen itu kan di tabung cairannya itu, nah itu juga dikasih disinfektan kan, jadi kalau kita habis saksen langsung masuk situ di disinfektan di situ. Terus kemudian handuk pengawas, peniti, nggak usah, nggak ada. bantal jika diperlukan, tisu, dan bengkok. Oh, ada iki bantal ya. Prosedur pelaksanaan setelah menggunakan pengobatan bronkodilatan jika diresepkan nafas sedalam dan selambat mungkin sementara duduk setegak mungkin. Gunakan pernafasan diafragma, tahan nafas selama 3-5 detik, kemudian hembuskan secara perlahan sebanyak pernafasan ini jika mungkin melalui mulut. Langsung gitu ya, langsung taruh. Langsung. Ya dikasih gitu-gitu kan. Nanti sekretnya kemana-mana. Asik. Asik. Diajarin dulu Roleplay. kalau sudah paham baru yang langkah kedua, kalau belum paham ya diajarin lagi. Nah kalau mau mengeluarkan itu dikasih Jadi ini deh, di sini deh. Jadi itu kalau kakak ini di sini tuh tujuannya itu biar nomornya ini ada kan lagi batuk nih. Nah, sini pasti kan ada yang ganjil gitu kan, susah keluar kan. Nah, sini itu pokoknya mau membantu adik biar ini ya biar yang ada yang ganjil di sini gitu, biar adik itu bisa keluar, biar adik itu nggak lagi kayak gitu, biar nafasnya tuh enak. Nah sebelum itu coba deh adik tarik nafas 3-5 detik aja. Nafas. pakai nafas apa nih? Oh, nafas diafragma. Terus scan ulang. Ambil nafas kedua, tahan dan batukkan dengan kuat dari dada, bukan dari belakang mulut atau tenggorok. Gunakan 2 batuk pendek yang benar-benar kuat. Coba yang kedua ini kalau selain ada yang kedua ini yang nanti keluar ininya ya yang ada apa yang mengganjal katanya ada ya. Nah coba ada tahan nafas terus bantuin 2 Rasanya kaget. Sorry kameranya gue. Perawatnya kaget. Inspirasi dengan nafas pendek cepat secara bergantian atau menghindar untuk mencegah mukus bergerak dari gejala nafas yang sempit. ada tadi pas tadi ada nggak? Nah tadi ada satu katanya. Bikin laksi ya.
kalau ada misalnya mau kayak pengen batuk lagi itu nanti kayak ini ya tarik nafas perlahan gitu ya Dek ya. Soalnya takutnya nanti kalau misalnya ada batuk terus itu nanti ada sakit tambah sakit ya. Ya kok wes sih?